Hello, hello. Nu le pa, u le nau, i dam kim ciat hiam uh? Tuni tak live tawm khat bawl ni maw? Hi na, thugenna tomno khat hong nei ning ina. Tuni tak pen ka vei mahmah khat ahi, sim le zo vai ahi zongin, tua ciangin ah 914 cihte, 421 i cihte ahi zongin, tua ciangin ah Zomi ahi zong Tedim cih kammal nengneng teng tulai online ah sanggampa Pu Zo Khan Khual i thugennate ahi zong, Sangpi Vawh i Sangpi podcast pana thugennate ahi zongin, tua ciangin ah Pu Zo Do i thugennate, Israel Lianpi thugennate, a tuamtuamte ka na ngai ciangin ah, kei zong ang kum nuam ka hi a, ahi zongin ah, thusia dan a ang gen nuam ka hi si hi. Kilem nading ka deih ciangin ah, Lawmkhual i, Malaysia, Aussie a om Lawmkhual, Khangtha Media i thugen teng zong kawmtuah in ang nei vang cih pen tua ang gen nuam ing. Tua ciang Gawlte pawlkhat thu ka gen ding ciang ah ka ang theisakna pawlkhat ang thek ka hi ciangin ah koima po in ang sang siam un cin ah. Bang dia Zoham ang ham ka hi cih leh tua Zoham pen nidang a nuamta ka zat sengseng hi in, tu ciangin ah ka zat lohna ang sawt ciangin ah ka deihza siam kisa lo kei ciang a, kisinkiana tawh ang zang kia hi. Kei mimal in ahih leh Zomi, Zosuan, Zotate sungah ham, Teizang ham ahi zongin, Sizang ham ahi zongin le, ham tuamtuamte pen thei ding ka siam, siam sinan leng thei ding pen a hanciam pa ka hi, ka hi bo a, tua ci a tunin hanciam ta ang zang ka hi hi. Ina, a masan tami ka live pen kipawlna khat peuhpeuh min pua le, khawk kipawlna hi zongin ah, pawlpi kipawlna khat peuhpeuh min pua hi lo in ah, kei personal Thomas Tuang min tawh Facebook ang hah ka hi hi cih zong tua zong theihsa nuam masa ing. Ina, tua khit ciang ah tuni a i gen ding thute pen hi thei tan in ah, i sim le zo vai, i Zosuan, Pu Zo Khang thu bang ci leh, tana Chicago a ka ompih ka ganglun pumte kung haw. Tua ciang Kawlgam a om i Pu Kham Khan Suan i aw, Lawibual a teng Pu Suan No Tai Thulte hi zongin ah, tuate hi zong, tana Nashville a om Pu Kam Ngaih kum 80 valte ci bang teng, ka na dotdot ciang a kang get ahi ciangin ah, i theisiam lohna le i sansiam lohna om le zong kikum kia thei hi. Kitawng kisel vai ci hi sin ah kikum kia vai. Tangthute le thuman thutahte a deih hi ciangin cin tua teng ang thum masa nuam ing. Tua khit ciangin Zoham deihza kang siam si le kei pen a kisin lai, a kisin tawmtawm hi bo ing, ei maisah tan cin ah ang thum nuam. A diadian tuni ta kang ka kum nop thute hi le, Aussie a om Khangtha Media host pa hi, Lawmkhual thukhenna hi zongin, Sangpi i thukennate hi zong, UZO Vice President Pu Zo Khan Khual i thukennate hi zongin, tua ciang, Pu Zo Do i thukennate tua teng pen ang sai kim in ah, sim le zo a om tahpi ei ma, ahi si le i koh nambatte pen a deihhuai tahpi ahi ei ma, ahi si le, Tedim ci pen, Tedimte a kici pen koite hiam ci pen tuni in ah hun tomno sung khat in nang sinpia vangin, lungkim lohna khat om le zong, kinua ho kia ding, kilem nading i deihna a si, a thei pen koima om si hi zong kikum kia kia le koi a man pen ning ci pen tuni in ah a chet a let tawh kithauh pia ding hi ta ciangin ah tuni in ah, kilem nading i deihna tawh i get hi ci pen tua pen ei ciapteh masa sa un cin ah tua ang gen om. Tua le kipan pai vai in ah, tua ciang kang gen nop khat ah kei pen gettehna in ah Pu Zo Do ahi le amah pen Cin Lian Pau i, Pu U Pau i, ahi zong amah a ka lawng ah Zo Do Tai Thul a ci hi in. Tua pen kei bang pen Tuitum, Thomas Tuang Tuitum 914 ci a ang ko. Nidang peh a kipan 2022 kum ka thugenna khat a kipan a ang ko ngehngeh hi in ah. Ken khat vei mahmah zong ka thu kia lo, tun zong ka get bel reaction zong lo, a thu kia ding zong hi lo. In, ahi vang a, Zo Do Tai Thul ang ci leng, Tai Thul bek khempeuh in ah zah nopsa khol lo ding, ama hang a. Tua ciang Gelmual ci leh zong, Gelmualte kei bang ci leh, U Go Pau te, U Lian Thang te tawh unau khat bang khawm ka hi ciang a, khuamin tawh kici zong hoih kan lo, bemin tawh kilaw gaugau zong lo. Ahi zongin kei a panin i aw, Thomas Tuang Tuitum 914 ang ci bel ken poisa lo. Ahi zongin kei mimal tawh ang kam nopna pen ka khua ka tui a law pen dih khin khol lo. Kei pen Tuitumte aitang a thugen la hi kan lo. Tuitumte vahsa a ta cia a pha zong lo, Pasian ei hehpihna tawh tam ciang a tung ka hi ciang a, kei ka hi leh amah pen U Pau i ci dih, Pu Pau i ci dih ahi si leh, aman a deih luat leh zong Pu Zo Do Cian ci din, a taithul beh pen ka law ciang a leitung bup a taithulte sukha ding ahi ciang a, tua pen a lo nuam lo hi ing. Tua ciang a khuamin zong kilo nuam lo hi, bang ding a he ci leh gelmawlte ka sang kap hi leh ka mel thei tam nian nuat ahi ciang a, tua teng sukha ding a kiham nuam lo hi. Ahi thei leh zong kei bang nang gen nop leh Thomas Tuang ci lel ding, tua pen man lo. Tuitumte na ci cia Tuitum Zosia in kei kusa pu a thugen hi lo ka hi ciang, tua ciang ka be min pen Lian Zaw Tawta hin, Tawta min, ka be min suang a zong thugen hi kan lo ka hi ciang a, tua pen ang thum nuam ing. Hin tuni in a Sangpi in a gen mah bangin a sim le zo i ci lian pen khualumna le khuavotna an na cihna hi lianin, tua pen bang tawh ang thauh ding hiam cih leh UZO Vice President Pu a lui pen Pu Thang Khua Pau in ka interview na ka pa tawh Nazang gun dungah ngasa ka beng, ka bet uh leh ka pa in a vaki i a singkung tunga vasa bu khat ang mupih in ka lau leh vaki no ni na om in, tua pen inn a ka ciapih uh a, khat pen phaitua koih in, inn a koih in, khat pen Tonzang inn a ka koih uh tah ciangin, phaitua om kino pen ang gol semsem tah ciangin a, phaitua kizang zo, i zo ham pen telsiam hi thei hi. Ahi van Tonzang a vaki pen in a, tua i zo ham pen thei kia ta lo in, Tonzang a kizang vasa pen, Tonzang a kizang ham pen a tel hi a ci mah bangin, tuni in a Ciimnuai pan i peikhiat in a, ei unau teng, Zosuan unau teng Ciimnuai pan i peikhiat in, pawlkhatte Balzang lamah a peito tengin tua i zo ham a dia in a kizang dan hi bo a. Pawlkhatte Saizang a tun tah ciangin, Saipo na zang a tun ciang Saizang kicin, Saizang awkaih na nei pai uh hi. Pawlkhatte Sih-om na zang a tun uh tah ciangin, tuate na Sihzang cihna na, a na zat a awkaih dong i mual i guamten ang halin transportation a kibat loh tah ciangin, tua tengah i awkaihte bano khat ang kilamdangin, awkaihte kilamdang dan le i beh i phung i sisan pen kibang, kilamdang tuan lo, kilamdang kan lo hi. A cia Pu Thang Khua Pau in a pa in a vaki nih a la in a ciapih phaitu pen in zo ham thei a, Tonzang pen in zo pau Tonzang ham kizang pen a thei, a ham uh a kibat nawn lo vanga, khuna gun lunga vasa bu sungah a om lai un unau khat, a nu uh kibang, a pa uh kibang khat a, a om ton uh hi a. Tonzang le phaitu a kikhen tah ciangin zo ham le zo pau a kibang lo. Kei pen Tedim pau dong a ci lo hin, kei pen Zomi, Zo pau a ci pawl ka hi ciang, zo ham le zo pau tua a kilamdang ziau hi. A nu inn sunga a om lai un a bu sung khat a om hi a, tuate a ham le pau zong kilamdang nai lo. Phaitu le Tonzang a kikhen tah ciang a ham a tuamtuam a om hi ciang a, a kilamdang hi. Tua pen i thei ding. Tua mah bangin Ciimnuai ah i om ciangciangin i pau i hamte, i bete kibang a, i peikhiat tah ciang Balzang lamate zo ham in ham a, Sihzang lamate Sihzang awkaih tawh hong ham a, Saizang lamate Saizang ham in hong ham a, Teizang lama a tungte, Teipo na zanga a tungte Teizang ham in hong ham hi ta bo a. Ahi vang i pu i pate kibangin zo si zo sa a neite, zo tu zo ta i ci teng pen tua tengah i kidan theihna om ta lo hi. Tua le genten a tel zaw dingin ang gen lai leh. Ciimnuai pan i peikhiatin Balzang lam a tung dopmul beh teng, suantah dopmul beh teng zo ham in a ham vangin, Sihzang lama a na tung suantah dopmul beh teng pen Sihzang ham a ham kia ta leuleu. Gentehna tulaitak ei i Zomi sungah mipil hi Doctor Vum Son te haw suantah dopmulte bete hi a, thuk lai lang Dolluang la a daten uh tah ciang amau Sihzang awkaih tawh ang kai uh. Ei Gamngai la, Gelzang la ahi sileh ei Balzang lamah a na zuan dopmul beh teng pen zo ham a i ham ta dawh hi. Tua ahi ta ciangin tami sim le zo ci ding pen i awkai tawh kikhen thei mawngmawng ta lo hi cinah tuni ta pen ka puai masa tua pen ang gen nuam i telsiam ding tua pen thei si. Tua khit ta ciangin tun lim phata in ei na ngaihpih a neu a lian i aw tanah, kam mi maitang zahta mahmahte tawh zong kang sia le kang thek ahi ciangin ah limta na ngaihsun un. Cimnuai ah i pu i pate a na om lai in ah i ham kibang a, i tawndan kibang a. Teizang i cih ciang tuni-in ah Doctor Cin Do Kham i aw, thusia i get hi lo hi ciangin ah Doctor Cin Do Kham pen Saipi Mual khua a piang ahi ciangin Teizang ham a ham hi. A innsung ham pen Teizang ham hi. Hi nan le Hatlang beh ahi ciangin ah Hatlang behte tangthu pen i et ta ciangin Hatlang behte in a tangthu bangci a ta e. Pu Zo Khang panin ko haw Hatlang behte pen khang sawmnate ka hi uh hi ci mawh ta ko. Tua hi ciang bangzah tan Teizang nan le Pu Zo Khang pana kisim ahi tak ciang tam Teizangte pen simte i ci thei ding om vawl lo. I unau khat Teizang ham a ham vanga, Teizangte i ci vanga, ama pen Pu Zo Khang pana khang sawmna Teizangte, hi lo, Hatlangte kisim. Keima mah tuitu mah ka Hatlang beh, ka tawtang, khuatang thu bu ka et uh ta ciangin Hatlang behte zong, tawta Lianzaw behte zong, ta ciang Guite beh i ci khawng lo, a pu pen Pu Zo pana khang kisim thei sinsen a evidence om ahi ciangin tuni-in ah simte zote i ci pen i zuau pipi hi ta hi i aw. Doctor Cin Do Kham a kuaimah peuh in ah Pu Zo Khang pana sim ding le Hatlang behte tua a thei lo na om le tuni-in ah kang zuau a kang khem hi lo tanah ka kang lun pumte dong vai i aw. A mi theite dong vai ta ciang tam pen Hatlang behte sina munte ah thu ang kisun ta ciang ko Hatlang behte pen Pu Zo Khang pan khang sawmna a kici teltelte hi ca ciangin ah tuni-in ah no simte no zote cia tana i awkai tawh i kikhenkhen a i kikoko pen Pasian thu zong kituah malmal lo hi. Leitung thu tawh zong pilvai malmal lo hi. Tuni-in i zuau pipi hi. Cimnuai panin i om tawh lai-in ah Dopmul behte pen Dopmul beh a pai hi. Balzang lamte pen Zo ham ham a, Sizang lam a zuante pen Sizang awkai tawh Sizang ham ham a, Teizang lam a na zuante pen Teizang ham ham hi cih pen tua pen evidence in ah a chet nihna ang lah nuam ing. Tua ciangin ah Pasian in ah simte zote a kici lo ding a nam khat a ang bawl in puan laisan ci lei lah, zote puan laisan ci om tuan lo, simte puan laisan ci om tuan lo, puan dum ci lei a tua dan mah a zangtang khawm. Tua ciang i ngaina, i a tua i ngaina Khawkhai lam i ci haw, Tonko lam, Saipi Khuhsu i cite, tua dan zosia pen i kilamdanna zo suisui ta leng i kilamdanna tam lo. I ham ah bahno khat teng i aw, gettena na pheta i ci tani, i biang haw pen pheta ci khaw, i zadang ci pen Tedim i Zopau ah zadang i ci pen kapza haw i ci nengneng teng a kilamdangpi pen tam kan sam lo. Tua ciang i lakam teng zong a kibang siang dawh pen ei tun bangmah thei lo teng 914 Zomite ei cia simte zote ci maw. Tua teng pen tua bangin tangthu sut in i sisa kan ciat hi lei na zum ngoi mahmah ta hi aw. Ahi zongin ken pen mimal pen kei pen Pasian thu um khat ka hi cia in koimah nang ko si vang tam bangin ah a thu a la tawh ang sianpi a dia kithawi hi bo ing. Tuni-in ah i naute sangpite Zo Khan Khualte gen teng pen a man hi, a dih hi, koite sim ding zo ding koimah om kan siam. Tua sim i cihna khualumna gama pen le mualdawn zo i cihte pen i nam min hi si i aw. Tua pen Pasian bawlsa khualumna le khuavotna a getna hi in i nam min tahtah hi le Zo hi a. Tua mihing i hi ciangin Zomi a kici hi lel hi a. Tuni-in tua khangthate in e pian man Reverend Pu Lang Khen Man a la phuanna te zong Zomi von tawi na hi leh ci a, a Zo le Zomi pen a kidanna om mahmah lo. Tua teng pen pawlkhat ten Zomi ci leh ei pen tangtel si tan tang zahdah a zahdah in i om pen a motvai mahmah khat hi bo hi. Tua ciang tuni ciangciang pen a tua dana i awte Zo hai Zo mawl cia a awng khate zong pen a laitan na kal lecin Zo laitan li zong a awng lote hi bo. Bishop Pu Lian Khen i a kam ang kawm pah leng ei Zomite pen Zo laitan li zong awng lo in PhD doctor a ngahte pen a kawh ngamte hi a ci vah banga. Tulai pen nidanga kumpi na ka sep lai-ah khuakhatah a kipilsa a kicimsate pen pianpih BA a ci vawh uh. Tulai cia online pana mi ko ngam ding pen doctor kipia la. Doctor-te i aw doctor-te doctor ngah nuamte in mi ko. Mi takpi patient nasem takpi pen ui a ci ngamte pen tulai social media online ah doctor kipia kei pen tua dante patient um ka hi cian kuaimah ui nong nang ko si bangin i aw kuaimah ho hei lo na teng nang ko mahmah sia tunia kang ngetna pen sim le zo om lo hi. Si khat sa khat a pu khat pa khat a a piangte i hi bawh uh hi. I aw kuaimah a kiko diom si ham. Zo i sanggam mi Zote in zong Zo fate Zo falelte ci-in tua ciangah a minam ciangah Mizo a ci mah bangin tunin Zote hi le mihing i hi cian Zomi i ci pen bang hamsat ta bang a hamsa maw ei. I aw tua pen bang dinga en zara maw. Tua hi cianginah ka tengah hoih takin Pu Pau i aw Pu Zo Do ten limtah na ngai on Zomi ci pen a kiphuah tawm hi mawhmawh lo. Khangtha Media neipa Lawmkhual zong na thugente na zan ma ciangciang 2014, 2011 haw ah Pu Cin Sian Thang ten Zomi ang phuah hi peuh maw cih maw cin tun ba no khat tua sanginah evidence om inah history i ci dih mah history background maw evidence history evidence tawh ang nang lah vang ei. Na deih leh ang khah lecin na messenger paninah kang khah leh Pu Pum Za Mangte, Pu Hau Cin Khupte, Tonzang innpi Kamhau hun lai-a a laihawmte Kamhau regulation ci-a ki-uk nading laihawmnate ah Zomite ci-in tua lailai malgawmte tawh na kizang khin 2000, no, 2000 hi mawhmawh lo inah 1925, 1990 le 1925 kikalah Zomi ci a kigawma laimal kizang khin hi na deih leh ken kang lah thei hi a. Tua ciang 1953 a zong Chin State bup khuama Zomi Baptist Convention na om khin la. Tua teng a cian zaw lai dingin kang gen nop khat ah tua pen Chin State bup ah ei a Zo a sim gel lo a khuna Tawngpai lamte le Falam Khalkha ten zong a na san uh Zomi ci pen a na om khin hi sang kho. Zo om ahi tak ciang mihing i hi cianga Zomi om ci leh a puan om mahmah ding pen en a Zomi tah cianga tangza dah in Zo cianga na ut mahmah ahi zonga tua history background i thei lo tah cianga tua teng hin tun ken a ciana ang gen ding na san nop si le na san zaw si uh le zong no thu hi ta ven. A cia no thei masang lai-a thei nai lo na hi uh cianga tun ken kang lah hi. Tua na lungkim zaw si le sahlama ZNC Zomi National Congress ci pen NGO a a kiphuat pen 1975 le 1980 kima Pu Go Gin tungdim beh inah a na phat. Amah zong Zo ham a ham Zo kici mahmah khat inah Zomi National Congress a common mahmah dinga Manipur government official a thei dia a nualang tak cia Pu Thang Kan Ginte tawh Zo Khan Khual i cite tawh party a hong hin kamsiatna tawh a lawcing lo uh. I aw Pu Go Gin mipil misiam mahmah khat thumu mahmah khat in zong 1980 le ci kim tua mat sanginah Zomi National Congress na phuan ta hi cin Pu Cin Sian Thangte ang phuat hi zenzen lo hi ci pen Khangtha Media Lawmkhual tungah tuninah i aw tamai a thauhtha tawh tunin hiat tanah khangamte kum 50 le kum 60 kikalte na dong le ciang tua kei gen bangah ang gen ding. I aw tua in 2011 le 2014 census haw a 914 Zomi cite tawh Zomi ang kiphuan hi deh suai lo. I aw kum Tonzang innpi Hau Cin Khup hun lai Pum Za Mangte amau pa amau haw pa ta hun lai lai kihawmte ah Zomite ki-ukna dia Kamhau thukhun cia tuate a laimal tawh tun kikem hi. Tua ciang 53 kumin Sangmang Hau Go hanciamna tawh zong Zomi pen ZBC an na kip khin hi. Tua ciangin India langah ci lei zong Pu Go Gin tungdim beh in tua daninah tangpi a ding a common mahmah dinginah tua daninah Zomi National Congress ZNC na hin Pu Cin Sian Thangte in tua lai-in Zomi zong phawh nai sia a i aw hin 1988 a hi khen ang om tah cianga ana kitengin sawmawng inah kitelna ang bawl tah cianga ZNC Pu Cin Sian Thangte tua a sudaw Zamnu i Kawl lasiam Zamnu i pa Pumkapte haw inah suangbawlte inah party Zomi min suanga party ang deih uh tah cianga India Lamka Pu Go Gin i ZNC hoihsa uh hi cia tua pen ang la ang kawpi in 1991 ah ZNC party matpong ong ten in ah tua tawh Pu Cin Sin Thang te tua Pu Gin Kam Neih hi tua ten Zomi party a ci ang len pan uh hi ci. Tua pen khangtha ten i thei ding i aw tamai a thauh a tha pen singta kang gen thei. Tua ciangin ah Pu Cin Sin Thang te le tua ZRY president ahi Pu Thang Lian Pau ten 1991 Pu Cin Sin Thang mang ci le ton za me kuang lui lo. Tua 1990 kim in ah Sim le Zo kikhen deh suai lo in i aw. Kei ka thei ka mit a ka muh sinsen hi tua kong a ZNC party ah Pu Thang Lian Pau Pangmual khon ah India gamgi a pa in ah Tonzang a MP ama tawh kuai kidem a hei ci leh Sitni Khamthang gam puma i aw nua a Tulsa pan a ei nua sia a Sia Go Lian Kap i a pa Sitni Khamthang in NLD pan a lui in ZNC pan a Pu Thang Lian Pau a lui pen ei tui sawm kual Zo kual Zo khua teng in ah tua Pu Thang Lian Pau ZNC pa pen meh a piah ciang a Tonzang pan a tel cing hi bo. Cin Sian Thang nangawn i phot hi zenzen Cin Sian Thang pen Tonzang ah lui lo in ama pen Pu Ngin Thang i ci Zung khua pa NLD pan a Sitni mah tua pa tawh lui khawm amau nih Tedim pan a me san dah ne mun nih pan a ang kau hi. Tonzang a pen tua lai a ei Simte Zote kinah khen deh suai lo in ah gam pum pan a Sitni Khamthang a pil mahmah a tei mahmah nangawn pen ei Zo khua tengin me pe lo in ah Zomi party a Zo min, mi min suang, i Zo min suang party pen tua lungtah a Sia Pau Thang Korea sangkah pa tua pate pawl in campaign manager sep pian ta teng tawh a lawcing hi ci pen khangtha media lawmkhawl hi ta leh tami ka lai ta ngai tena thei lei tua pen tamai dong ci ding hi nai si ka mittang mahmah ka mui kei tua lai tan sawng aw Zo tai i aw. Tua teng ang gel lei Zomi kipatna tua ciangin ah tua teng lo tua a dang teng pen 914 vai cite da ciang zom kia vai in ah a tel dingin ang lamen tang i ci i aw tua lawmkhawl in na tel si leh tua ciang Pu Zo Rote i aw na tel si leh tua ciang Israel pute a ci ciangin ah mawtha mam lo dingin i thei si leh tua bangah thu lungsi patsia tamai a thauh a tha tawh kan ding a kum a ni a khate Pu Go Ginte kui haham cin bang ham zang maw a bang ci maw a tun gettena a man sitset khat ang nang gen vang tua ham i pau i ham pen nam ahi lo cia. Tulaitak Pasian hehpihna tawh ka pianpih ka u a ta pen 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 nidang a behiang a mo tha in ah a pasal pen ka bete mau hi in tun Lamka teng un Zo Paite Zo ci mai leh Zo ahi ciang a ko bete mah ahi ciang a tu ciang a unau ka hi va ama tawh ka kiho ciang ama pen Zo ham a ang ham dawh. Kei pen tan a ka ham thei bangbang a kei ka ham e. Ka ci ciang unau khat nangawn a dam lai teng nangawn pen khuna Lamka teng nu pen hei a pai ding ci mah ei aw. Tua Lamka lam a Zo ham tawh ang ham ta in ka kikhen nau pen ci lei kum 30 tang ci lei unau khat sung nangawn a ko ham kibang nawn lo. Tua hi ciangin tana Simte Zote ci pen Zo ham a ham thei lo Zosia pen Simte i ci pen a maizum huai mahmah hi. Tuni in ah kuaimah a min nang lo si vang kei tawh kisai si. UZO sunga panmun bulte i aw UZO USA a kipat a kipan tuni dong panmun bul lama president, secretary, treasurer hawte percent tampi tah pen a zite uh pen i Zo ham a hamte hi khol lo hi ei. Kan nana kan mahmah i aw. Ei bangmah thei lo a cia a bishop pa ham dada a Zo lai tan li ciang a Zo lo tengin pen simzi neite simzi neite i ci teng pen UZO makai mipil misiam ah i dei teng la. Tua le khat ang nang dong lai vang i ham a maw ding le Bishop Siampi Lian Belte siampi pa hi Bishop Felix Lian Khen pen thu a get ciang bang awk a in a gen e, bang ham in ang ham maw e. Bishop pa kua nang Zo ham kisin phot in i ci le Zo ham ham lo ni ciang nang Simte hi te i ci ngam maw di. Va ci tahpi le ngai tui von tawi gam ngai von tawi ten ang dawm di ma. I aw a mot vai mahmah ding. Tua hi cia tana i naute sangpite siam lopi pa i Zo ham in ang ham le Zo ham sin phot in i ci khawng pen a mot vai mahmah ta ko Pu Zo Dote i aw Pu Paute. Tua ci lo dingin ah i hamham deihna le i Zo beh nidang a kang gen zel ngalbual haw a mantuang beh pen milun beh haw, phiamphuh beh haw tampi khat a om zaw a. I Zo beh beh. Tua pen a omna zia a cia ka get dan a, i Zo ham zat nading mun a Zo ham za ngai lo ahi ciang a, Zo ham a ham lo pen no mi mangthangte, mi tuhte, tapa taimangte i ci ciangin ah i gualte pen Zo ahi ding nuam ta nawn lo. I aw. Tua zah khatin Bishop pu ciang a lah Zo i site la ci ngam nawn ta lo. Tua ahi ciang na pen khinkhai in ngaihsut leh tuni in ah online tungah kisam lo pipi a i kikonate, tun Pasian tate hi ta ciang a i aw. Tana i gualpa Joseph Hau Lian i aw, CDF Tonzang supporter makaipipa bangin Zo nupi hangsan teng ci maw in kei zong koi teng e, Kimnu, Nu Kimnu ci e. Kua tengin ang ko ko, ang ko ko, kei la kim awlmawh kan lo. Ka Zotu Zotate i aw, ka Zopi, ka Zo nupite ken koima mi ko ko dinga ang deihsah lo hi ngei. Nang ko hang kei he kan lo. Bangma ka an kam zong lim maw tuan lo, ka ihmu zong ihmu thei. Ci ta ciangin tamman Hau Lian in Zo nupi hangsan cia mi ko dinga ang phuai pen Satan tanu tapa dinga ang zol a ta ko. Ama Tonu Maria siangtho pumpi cia a thu ngen ngen khi khin khin pa pen a lungsim za Satan tung hi cia a thugenna teng khial le man le i aw. Mi ko dinga no teng ang phuai pen Satan tanu dinga ang cial hin. Tua pen itna tawh i aw, Jesu itna tawh kang gen hi. Ka Zo nupite, ka Zo suan Zo tate, Zo tu Zo tate, kuaima mi ko ko dinga ang zolte pen no a dingin ah mi hoih pente hi ngaingai sia i aw. Tua hi ciangin mi kote na nop uh le ko suah un, na si dong uh. Tua in kang gen nop khat ah tam bangin sim le zo cia i kiko ko maw le vantung gam i tun dong, i si dong mah vantung dongah tam mi sim le zo vantungah i hanken ding ahi ding mah, i zin pah ding ahi ding mah cia ang don nuam vot ko. Israel lianpite i aw, 914 Zomi na ci tawh, na ci kawmkawm a vantung pai ding dan na ta ko no haw pen. I aw, Pu Zo Dote, mi ko ko sa vantung tung ding ci pen ngamhuai ta lo. Ko haw dana ki-itna kilemna a gen ding teng sangpite Zo khankhualte a kipan khat haw ki-it kilem ding khat na ding khat a gen a sut om le pen, tua pen mimawte cia simte, khutzatte ci dana a koko teng pen a tatan gel leh Satan sila, Satan khutzatten sim le zo cia kigel lo ding, i ki-it theihtheih na dia lampi pawngku tata i khen ding khu. Tua hin ei haw pen tuni in ah Zo nupi hangsan i ci teng zong kingaihsun pha un, mi koko dia Pasian na kam na muahte uh ang bawl hi si. Ki-itna sinthu i lel nadingah ang gen, ang kawm hi bo. Tua i cian kikokote khiam vai in, ki-it kilem nading a gente tha pe vai i aw. Mi kokote pen ang val ding hi, sangpite dana khangthate na tami ei sim le zote ang phawh nawn ta lo ding hi i aw. Tua ciang Lawmkhual Khangtha Media in zong bongsaga vai ah tawm gen in, kei Pasian hehpihna nuntak haksatna pan khangkhia ka hi ciang na laitan sangpi ka zo si ahi zong ka kana tantan pen kei le kei kithalawh a kuaima sponsor nei lo a, ka pan la ei no sia baih ka nun la ang thau zo tua lo cia kuli pu a kei ka ute i kuli pu sa le kei le kei hi ta sang ka ka hin Tonzang ah tan 10 ciang ka. Tua ciang Sagaing ah kum 4 ka, kum 14. Tua ciang a weiten tawh BA zom kum 4 mah kum 18 sang na ka in. I aw, Manglai haw siam zo sing Lai Siangtho sang, sang hoihte ka zo lo ka hi ciang. Hinan le tami kum 18 sung sang ka ka sun lawm le gual ka hau mahmah. Tulaita Tedimte a cici tengin Tedim mi i cici, Tedim pen i khuamin hi, Tedim pen khuamin hi, mi nam, nam min hi si. Tedimte a cici teng tun na ngai ta un i aw, Tedimte a ci teng. Ka sangkana, ka sangkapi a uite hi le Sagaing ka kapi Tedim pana angka Tedimte tua lai Tedimte ka ci teng pen gamngaite hi bo. Khuaraite, Kelzangte, Bumzangte, Mawngkente na hi bo hi. Tua ciang Tedim a sumbuh sai mihau teng pen gamngai teng, khuadai teng mah, Gelzang teng mah hi bo a. Tedim i cih le tua ei teng mah a om. Tua ciang ei le ei kiko suat aw la. Tedim pen kuaima a nei tuam thei lo. I Zo mi khempeuh i khuapi la. Tua hi cia ei Tedim te hi cia i mot mahmahna pen a kitang koko tawh kibang ta. Tedim mi ci bang om kuan lo. Kawl kumpi in tun 91 ko nambatte lamah pei ta vai. Nua a Pu Cin Lian Pau, ia, Pu Pau, Pu Zo Do in ah na thei ding ah. Nua a kote hal tum vai ci pen nang kong a zong Messenger a video kang khah khu. Kei phua tawm lo North Carolina Pathangte lawm ta in ah. Tami kote hal tum ding hi. Kawl kumpi tua anashin i tei lo revolution i bawl i taw lanlan anashin te bawlsa ko pen a khiatna om si. Simte le Zote cia ang buaisah tana tami ko hi a khiatna om si a ci pen. Ta Pathangte lawm ta hi bo i ia mi tangpi nong na theu kei pen a chet a let a thau tha om si na gen lo. In kang nget ta cianga ei tua mi Zo ko 2421 pen a na deih huai lo mahmah. Hih Ne Win te ang pia hi lel in deih huai lo lua meng lua i aw. Tedim in zong ko a nei a, Tedim ko i ci leh tua Tedim khua sunga tengte Zo zong teng a, Sizang zong teng a, Teizang zong teng hi ba. Tedim pen a nei tuam zong om tuan lo, i khuapi i nei khawm ngeingai Tedim khuapi. A cia ka da ka sang ka pia Tedim te, Tedim te ka ci pen Gamngaite, Khuadaite, Gelzangte na hin ka kiho uh ta cia amau zong khuapi a khang ui cia a cia i get sangpite dana Zo ham siam nawn ta lo. Ia, Tedim kam i ci a Zo pau, tua ta a paute uh khu. Ahi banga a Zo hina kiam mang thei lo. A cia ka gen, a sia gen lo hi cia pasuan kam kan zon tun kum 84 phata lawibual a teng Khuadai pan Tedim lawibual Tuiphum a ki-ap. Ama pen biana pen biana, pawlpi pen pawlpi hin i pau i ham pen a tuam hi ken a kisapna munmun a Zo ham le Zo pau zang siam ing tuang aw cia thudot mahmah ka nei khu. Tua hin a Tedim pen tua cianga ei 421 Zo nei kisa luai le ko nei kisa luai le khat ang gente bang thusia hi luai cia a mi tawh i tel sinsen dingin ah nop uh le zong na kan hun len Tulsa ZBCM pastor i aw, late pastor Sia Thang Boih, Reverend Doctor Ngo Suan Thang pen hei le hi cianga Teizang a khu, Teizang in ko nei. Guite bei cia Guite zong ko nei hi. Tua cia Tedim ei haw ham dan le Tedim te ci le zong ko. Aman mimal khat pen ko thum nei ci pen tua mi ko pen na deih huai lo hi. Tua ciangin ah ei a Zo a kici deuh tengin 421 a suang lo a la a phua tengin zong ngaihsun lei. Tua 421 khat le Guite be khat tawh a kilevel khu ei Zo ham a zang zo sia. Ia, 421 a dei zo sia khempeuh, 421 a dei khempeuh i manphatna pen, i value ahi si le i level pen tua Guite be tawh kikim mawh hi cia na deih huai lo hi ven. Teizang tawh a kikim le i ham kibang lai. Guite be khat in zong ko nei a, 421 zong ko nei le tua ko pen bang deih huai mawh hi ei. Sia Thang Boih bangin ko ni bang nei hi cian ei 421 te sang ama pen a lian zaw ding tawh kibang khu. Teizang ci lei la hei lei pen Teizang khuapi hi a. Guite be ci le a tai thei lo, Guite be bepi khat. Guite be zong Pu Zo Khang pana kisim cim a. Tua hi ta cianga tami kote pen buaihuai kikeu lo, deihhuai lo, i hihna i identity pen Pu Zo sisan, Pu Zo suan cia i khanggui kisim thei te kuaima kinial thei lo pen. Pu Zo ang kici le i lungkim ding, Zomi kibang lua. La a phuah dingte nong tua Zomi le Zo pen khen thei tuan si. Gettena Stephen Mang Zo hamham thei lo khat inah Zo suan Zo ta ka hi, ka kipah hi ci lel. Zomi ta, Zomi suan Zomi ta ka hi ci si. I aw, lakam ah tuate zong kipai thei tan si. Tua mah bang a cia ka gen si, Reverend Pu Lang Khen Mang in zong i aw, Zomi vontawi na hi le ci lel hi, tua lai 1990 kima la a phuah na phuah hi. Tua hi cia eite bang dinga kitawngtawng lai Pasian thu um lo hi. Reverend Pu Doctor Mang Do Thang in i aw, Bongsaga vai ah lawmkhual in na na ngai kha le ang gen vang e. I Zo sungah ka khial si le Doctor a nga masa penpen Reverend Doctor Mang Do Thang hi kha va in 2000 kimin TBCY ah hun zang dinga kihan in. Tua na a hun ang zat ta cia i Zo ham ang za in a minute 5 khawng Zo ham a ang ham in. Tua le ciamnuih a gen khat pen kei a thei siam a dingin nuihza huai napi dah. Mipi a nui lo cianga i gualpa pil ahi cianga a mi zapi thei dinga Zo pau tawh ang pau in tua cianga a thuget pen a bun ta. Tua ciang Lawmsangpi in common language Tedim hi a ci, Tedim pau hi a ci pen i Zolai simbu ah Khup Topa in ang bawlsahna tua tak hi. Ahi vanga i tangthute a galngam le hangsai tangthute a topi topi ba bangzah na khawng tai ci ta. I Zo tangthu khat pen na om ahi cianga, hi nan le a lai hualpi ah Khup Topa in a kizat tang thei ding pen ang gelsah ciang tua pen common hi ci zah khat in. A cia Reverend Doctor Mang Do Thang in zong TBCY thu ang gen ta ciang Zo pawlpi ang gen le pen lem ding hi. TBCY a get lam a ciam ni gen pen gualte a nui lo ta ciangin ah aman tangpi tel di ang get dan tua pen, tuate pen bongsaga kici. Tua le khat tawh ang gen lai bang kei Tonzang sang kah ka hi ciangin Siama Lam No i a, Siama Cing Lam Ning ahi ma tua Siama Lam No in ama Zoham in, innkuan sungah Zoham hah zang ven. Ai Tonzang sang a lai a hil ta ciang tua tawh ang zang ei ma, zang lo hi. Tua hi ta ciangin kei dong, Keltal la Teizang khua ah sangsia ka sep ta ciangin ah, amau haw Teizang ham pen inn ah ka haw ta ciangin ka zang a, sang a lai ka hil ta ciangin ah Teizang naupangte ahi ciangin ci a Teizang ham a kiham tuan lo hi. Tua teng gel lei, i ko nambatte i aw. Tua ciang khat ang gel lai vang ei ta, ko nambat i cite pen Kawlgam a constitution nuai a kibawl thute hin, tami gam nihna gam thumna i tunna cia tua kote tawh i kitolh liau lo a, 914 Zomite i ci liau lo pen i mon mahmah nate pen a kitang koko i hi boh uh hi aw. Pasian thu zong kituah si. A cia ka ci mah vantung i tun dong, vantungah i hanken ahi si le, i si cia i hanken ahi si le, vantungah i zin pah dia 914 Zomi ahi cia sim le Zo tawh kikoko di nuam i hi le lah ei mimal personal khensat ding pen tua pen ei tawh kinga ding hi ci pen tua ang theisah nawn. Tua ciang Tedim mi i cite pen kuamah Tedim mi om si i aw. Tedim mi i sa mahmah Doctor Do Suan Mung te haw, si Doctor Zam Khat Kham te haw pen Tonzang pana a pute uh Tedim ah a na pemte uh hi boh. Tua ciangin ah tua Tedim khua sungah hau, sumbuh hau teng dong khuadai pan haw, gamngai pan haw teng hi. Tedim cia a tuam tattat a Tedim mi ci di om si. Laitui Saizang pan le Tualzang pan, Tuithang pan mihau teng tenna Tedim khua hi. Tedim mite tattat om si. Dim zong om va, Sizang om va, Zo om va hi aw. Tedim mite ci zong om tuan lo hi. I telsiam di mah. Tua ciang i koh zong 421 pen a dei lailai i om leh Tulsa Sia Thang Boih pen koh nih tah a nei gige hi. Guite bel ahi, Teizang la hi, koh nih a nei pa nangawn in kei ka koh tua hi ci nai lo ei, 421 Zo koh pen kisil ta di di ma. I aw, Kawl kumpi ang ciamte hi a cite pen tua i dei lo ana siante hi boh. Tami USA gam ah tuate keng si vai. I kilem lo nadingin i aw, Jesu mitsuan a. Tua khit ciangin bang gel lai ding ka hei ci leh, i minam sungah i aw, tun beh le phung hi na le sisan tawh tampi tak ang gen khin ta, tamai a thauhtha tawh ang gen khin ta ka hi ciangin pawlpi hi, hi le na khempeuh ah i aw, na Zosia ah gettehna ZBA bang ci leh hi tami i Zoham le, khat ang tua ta ka gen man ah, pawlpi vai kang gen man khat ei Zosuan Zotate i aw, kha thu ah i weak point i aw, i thanem mahmah na pen i hehna i thangpainate kimangngilh zo lo i aw. Khangsawn ten tu bang i cin dinga ki-at in kihil, tangthu hil a kihil. Sim ten Zote ei sim maw hi peuh maw ci. A tua teng pen bangmah a kimangngilh lo dia kitheisah sawm in. Thu hoihte ta leuleu te la auh chi lo tin kimangngilh paipai tun. Tana pastor ahi sileh tani USA a tung masa pastor pawlkhat mi citah mahmah khat mi hanin gam khatna pana gam nihna tun nading pana, bawl in gam nihna pana gam thumna tun a pawlpi ah omsah in a pawl, ang senpi ta cia taisan in auh chi lo tin tua dan te la lungdamna cianga la mangngilh paipai. Hamsatna khasiatna Zosia la khangsawn ten a thei lo kha ding lau, lau in a mawhna kimaisah zo lo. Atlanta Charity Concert a kigen dan a tua teng pen sim le Zo tawh kitawngtawng le pastor te nangawn tuni in a ei i Zo sung hi leh Zomi sung Tedim sung ahi zongin a pastor ten i pawlpi sungah tua dan a Lai Siangtho kituh lo a hate speech tun ngaino khat in ang gen ni leng Pu Zo Do te Israel lianpite zong Joseph Hau Lian te pen hate speech a mong pua, a mong tia pen no a gen den hin ki-it nading om vet lo. Hi na, Zo nupi hangsan teng tua dan mah i aw, kimu nadinga hate speech nidanga Kawlgam a Ma Ba Tha U Wirathu te dana no hate speech a mong pua dinga thugente na hi uh ta cia Pasian thu tawh pen ki-el pua sitset. In khat le khat ki-it ding nading ei pastor ten zong, tun pastor te hi zong, Pasian nasemte hi zong, ei Zotu Zotate hi zong, Jesu pen nambat nih a koih i Zo i ci pen min ei simmawh lua hi. Ei pen a ci na mi simmawhna teng pen a pongci ciah in a Zo pen nambat khat a i koih ta cianga koima tawh la kilem lo. Ei le ei zong kilem kan lo. Tun Sianggel le CDF Tonzang zong nidang za a ken a support a masate zong ka theih. Pu Hau Kang ka sang siaseppih te pa ta hun lai zong ka theih, tun la ka theih. Support a zong kiam semsem kitam. Tua da khat a ZRA lai ci lei zong tua dan mah, nidang a support a tam, tun le kiam semsem tua dan mah hi. Khialna khat i nei le zong Zomi a kici khempeuh ZRA le a support hi tuan lo. Zo a kici khempeuh zong CDF Tonzang a support hi tuan lo. Zomi Tedim gam a om khempeuh zong PDF Zo le a support hi tuan lo. Huna khat i khialna, ai ke hayam tawi khat i khialna pen tana ZIUSA ahi zongin, ZBCA te ahi zong koima khempeuh mi zosia mawhsa maw. Tua dan Ma La kumpi tawh kibang khaw. Ma La kumpi vai na, Ma La kumpi ngongtat tena a man dop khat uh a inn a va sui in a man, a mat sawm uh ta cia a mat sawmpa a om si leh dasa khan dinga a u a nau a nu a pa khat a mat tawh kibang khu ei tua. Huna Tonzang lama thupiang khat khialna khat pen ei tana gam thumna kitotpih in lai haw kipian kihuaning kipian a ZBCA te hi zong ZIUSA te bangma mawhna khialna a bawl lo leitung kiu li khat a teng kimawhsah ding dong pen leitung thu tawh la kituak lo, Pasian thu tawh la kituak lo. Huna a khialte pen gettena CDF Tonzangte a khial le tuate kai a kansian ten mawhna a tut dih khu. ZRA te a khial le ZRA te tunga mawh i phul dih khu. Tana ZIUSA tawh kisai lo, ZBCA biakna kipawlnate tawh kisai lo. Koima thupia tawh la amau ang mang dingte hi tuan lo ahi cianga. Tuate pen mailam i ki-it theihna dia ki-it zo sina le tuate i theihsiam lo ciang a dia dia in Pasian nasem ten dong a tuni i minam peuh, i Zo peuh, i Zomi peuh, i Tedim peuh, i Sizang peuh san Jesu nambat khat a koih himhim po lei. Tua pen i ki-it kilem ding le koima kiko lo ding. I pawlpi sung a ko kote om lo. Hei tua dante hoih si ko sin. Tua danin live kha sin. Ei pen Pasian umte i hi uh hi, mawhna kimaisak dingte i hi uh hi cia kihilhuai mahmah kho hun ta hi. Tuninah gam thumna om hi ciangin a mi kimudahna lei tuni a mailamah a cia ka ci mah ben CDF Tonzang zong Zo Zo sian a support hi pot hi malmal si. Nidang a kipat cilin support a tamna tun le kiam hi. ZRA le zong tua mah hi. Zomi kici khempeuh, Zomi movement a pom khempeuh ZRA le support hi kan lo in a support zong tawm mahmah kha ding. Tua bana Zoland te zong nidang za a support te zong a kiam veve hi. Koima peuh kithei teh le lang kei a kipan koima peuh. Tua hi cianga ei khuna thupiang teng tawh talanga kiko ding le khuna mawhna a bawlte khat hanga talanga mipi sapite ei kitot didi ding pen leitung thu tawh la kituak si, Pasian thu tawh la kituak lo. Tua hi cianginah Zotu Zotate hi zong Pasian a diadian Pasian nasemtenah Pasian nambat khat a koih leh hi aw i mite hong cidam ding. Tuninah Zomi sung ei Zo sung hitaleh koima peuh in mega church pawlpi lian tampi kei a kipan a om theih lohna pen ei pen Pasian sanga i awkai khat, i minam min khat le nidanga bawlsiatna i thuahte focus lua i hi ta cianga ei pen kipung kikhang thei lo. Ei mi sungah mega church ah Sia Mung Tawng ei aw Full Gospel minam peuhmah bulphu lo. Fali Sia Kham No bulphu lo. Full Gospel ah Sizang om ei, Zo om ei, koima kideidanna om lo, Teizang om ei. Fali zong tua dan mah. Gettena Sia Mung Tawng bang ei mi 10 om, siate 10 om na la ah Kawlte khat a kihel leh Zoham a thei lo mi khat a om leh a utpiak Kawlkam zang ding cia ahi lian. Ei minam i ci pen awkai i ci pen aman na thupi sah lo, Pasian nambat khat ahi cia kuate sanga khat nangawn thupi sah lo ta cia leitung bup ah pawlpi lawcing penpen Kawlpi a zong Sia Go Nanga Agape AG hi aw minam bulphu vel lo. Tuate etteh leh tuni in ah ei Zo sung hi zong, Zomi sung hi zong pastor te le hi aw, Zotu Zota ten tua dan a hi ci lawhcing pai gual dan a diamdiam leilei. Tu ei a Zo le a Zo nangawn kiteh lo hi aw, Kham Zo, Zang Zo ci lai. Tun ang gen le ei a ciat a ka gen mah bang a, miten, Zomiten simten ei sim maw hi, Zo hai Zo mawl hong ci hi ci. Tu dong ciang ka za ciang zong online koimah i awte le Zo hai Zo mawl cia a ko pen mi i khut me koi le nga zong cing sia i aw. Malaysia la a pulian i cite haw la a cia bishop pa ham kawm le Zolai tan li gualgual ding teng mah hi bo. Koimah a sensang lua om si, hehta zong hehta si sangpi ci dan. Tua hi ciangin i aw, koiman ang ko lopi ei le kei ni nanga khat le ni picing lo zukam nama Zo hai Zo mawl ci teng khat tawh ei kikhasiat bawlin mi tawh i kilem sawm si le pen tua pen ei pen a thi cian dingin tua cianga i kamsia bawt ding Pasian thupha lah kitan na ve i aw. Tua ka ci ciangin ah, tua dan a khasiatna bekbek focus in ultung sa in ah i hi ta ciangah i thupha ding kisa, tua ciang kikha ding, tua ciang mawh kimaisah zo lo, mawh i kimaisah lo ciang Pasian thu tawh zong kituah lo. Tua ciangah mi bekbek tua tawh pha lo mi koko i kei ko a thuahte la phamawh sa lo, ei a kote gim i hi ta ciangah tuni in ah, Zote a kici ding i om si, Simte a kici ding i om si. Tua ciang Tedimte zong tua dan mah i kote zong buaipi nawn si vai. Tuni in ah Zomi cite zong tua dan tangthu a cia tangthu kong gen ti pen theisiam leu cin micim i aw, Pu Zo Ro ci dan le micim na suan up le tuni ta kong gen teng pen hoih ta. Na ngaihsun un la na hanciam un. Pasian nasemte hi ta le i aw, minam makaite, nam makaite hi ta le tuni in ZIUSA bang ci le, Zomi Innkuan bang ci le koimah kideidal lo. 2022 in ah Esther Lulun bang idol, Zomi Idol ang dem koiman nang Zote hi ta, nang ZZO pan hi ta kici lo. ZZO a zong Zo lia hunna winna a ngah hi zaw, Zo Idol zong winna a ngah kithei hi zaw. Koiman nang a ngah khinsa hi ta ci kingkeng lo. Full Gospel ah a pate lut no Zote koiman ci kingkeng lo. Tua cianga charity concert haw ah zong hong sa tua, tua dan mah. Tua ciang ZIUSA gen vai zong Reverend Pu Lang Suante i aw, luang kipham khu tampi khat. Tua ciang North California i sanggamnu Gelmualnu i pasal, Zekhai pate haw zong kipham. No Zote member lut thei lo, koiman ang ci lo. Koiman ang deidan lo. Tua ciang bawlung kisuih ka tun ci lai. Tana Zomi Innkuan khawmpi ciang bawlung kisuih le zong Zote ci mah koima kiham lo. Thukhun mawngmawng ah Zote ci vai peuhmah. ZIUSA hi ta le local kei tana Chicago zong Zomi Innkuan makai tam nih Vice President tawh tam thum tah a sem. Kum 6 sinsen ka sepna sungah koima ZZO kigen lo. Zomi Innkuan Chicago ah Khuado kum Zomi Nam Nite kibawl khawm zizi koima kideidan lo. ZIUSA in ah tuate ZZO member te ken vai lut thei lo te thukhun bawl peuhmah lo pen en tua ZIUSA luang kiphamte pen no 914 cite haw i ot ngam mawh pen tua pen i gual in ang ngai mahmah hi, ang kideidan kingkeng lo hi. I aw, Pasian neih a cia mazih lungsim ka ci dan a Pasian neih lungtang kinei na Zote hi kici peuhmah koiman kei zong tun tana ZIUSA zong tam thumna hi ta, koiman thu kikupna kigen lo, kideidan nading le kikawtbawlna. Tua teng ahi ciangin ei le ei a sia lam bek bak kipian mi pen i koko ta ciangin ah, hoih lo hi. Tua ahi ciangin ah mailamah ki-it kilem nading pen lei i dawh kul hi. Tun ei Zosuan Zotate kikoko si vai. Mizote zong nidangin Lushai kici hi. Tu-in ah 1986 full state a ngah uh ta ciangin a tamzaw thukimna tawh Mizo kici lel hi. Tunin Zomi om sih a ci a awng awng ten Mizote kungah no zong Zo beh kici un, Mizo ci bang om sih ci-in ah i ham ngam mawh dih. Tua hi ciangin ah Zomi a kici sialin laitang na in ah tangtel sihtan i bat ah i hemawh pen ei kigim hi. I gualten bangma kivei lo hi. Tua danin i kikoko sangin ah Pu Zosuan hi hang, Zomi Zosuan Zotate hi hang, laphuahten zong tua dan mah in ah Zosuan Zota ka hi, ka kipah hi ci mah kici tangtang hi. Tua hi ciangin tua kipan a Pasian nasemte zong, Pasian nasem picing lawhcing le pawlpi lian mega church te, Sia Kham Note, Sia Mung Tawngte, Sia Go Nangte bang i ut a, a lawhcing Pasian nasem i ut le tami i Zoham i Zopaute pen nambat khat ding hi si. I ta i tuten, i inn sungah ei siamna dungzui ang hi. Zo hamham thei lo peuhpeuh simte cia va ko thei ding hi lo hi. Nang na tu na tate, na tanu na tapate koi tawh ang kiteng ding, koi ma nei ding, koi sung nei ding cih koi man mailam hun ding kigen thei lo. Tua ciang i pau i hamte tuni-in ah a kidawm vai. Tua ciangin ah ei pen tua danin thu i gelh leh, Khangtha Media i aw, Lawmkhualte hi zongin ah, Pu Pau i aw, Pu Zolote hi zongin ah, a kisap sih leh khomin zong i hel paupau zong, khua kusa khuate i media platform pa a gen hi sih leh hel kul tuan ka sak hi a. Tua ciang be min zong pen, ei min, be min i kilawh zia in i bepi khempeuh a thuah hi. Tua ciang a cian kang pian lo khat ei Zo sung diahdiah bang i aw, nuakum, tua pen a cian lel hi. Nuakum bang Zuza Do pawi ah Pu Zing Cung CNF okatha pa pen chief guest ah i sep pen i kithukimna hi ciangin tua pen kei zong mawh ang sa tuan sing. Hi thei leh tai thul beh a sit mahmah Dr. Pau Shin Lian i aw, Kawlgam sunga Kawlgam bup Zo suan Zo tate sung pan tangthu ah political science tawh PhD a ngah masa penpen, tu dong amah bek a ngah pa bang Han Zo Leih, Zo hamham thei sina le Siamang Thang i aw, tai thul suan tai thul ta ahi ciangin kilawm mahmah ding hi. Mipil misiamte i huam sih leh kong nget mah bangin Sia T L Mung Bawi tung lut beh hi, Lengtong Pau No tung lut beh hi, i aw, Lawm Thawn Kham Samte beh hi, lawm pawlkhat ten Thawn Kham beh nangawn a thei lo pawlkhat om. Misiam, guitar siam Zal Lian ka beh pau ko kinai ung, tawtah Lian Zaw Suan mah hi. Tuni mipil misiam teng in ah Zo ham ang ham lo ta cianga no simte cia i koko ta cia ei i Zo sunga mipil misiam ding, mi min nei ding tawh kitawm mahmah vawt hi. Tua hi ciangin ah Pu Zo Khan Khual gen danin ei haw pen tua simte Zote kici lo ding, Zomi khawmpite kisim ding, Zuza Do pawite kisim ding, tun milun bete lasiamte zong Zuza Do pawi kiham ding, Zo ngaina lamte kilah ding, ka zau mahmah pen Khit Paw Ti Ti Yoh Phaw i aw, tua India lam pana music hoih no khat tawh lia le tangte a lam maw bang pen Zuza Do hi ta leh, ZIUSA hi ta leh, i khiam mahmah ding, didang ciang tui hel lo i ngaina Zo khawkhai lam, Tonko lamte, Saipi Khuksu lamte pen ang kithei nawn lo ding, dah lamte, tuate pen i hanciam ding, tua lamte khaw pen gen bela i nei ding hin, 914 Zomite pen vantung dongah i cinop leh la no thu hi ta hi. Tuni-in ah kang gen hi, ei 421 khat beh, ko khat beh a neite buaibuai in, Sia Thang Boih, Guite ko le Teizang ko a neipa in kei, ana siante piasa ko pen thei lua hi cia, ama mimal khat in ko ni a neipa nangawn in pen kisah theipi lo in, ei 421 ko khat a nei ciang lellel in i ot ot pen ot huai mawhmawh lo hi. Ta pen a zum huai mahmah hi. 914 cite zong tami gam thumna gam nihnate kizang thei lo hi. Tua dan a zang nuamte pen Kawlgam thukhun constitution and bylaw ah a om om laite hi bo uh teh. Tua hi ciang suahtan nading thu siangthote ngaihsun ta vai ci pen tuni ta kang hopih nop hi. Tua hi ciangin Lawmkhual Khangtha Media hi zong, Sangpi hi zong, Pu Zo Khan Khual hi zong na, Pu Pau Zo Do Taithulte hi zong, tuni ta i holimnate a koima mimal kikapna om sih. Tua teng ang gen khin cia ka lungkim hi. Tua teng tawh, Zo nupi hangsante zong mi i ko pai, pei suah nuam a, i aw, vantung i tun dong mi ko a, i si dong mi ko a, mi ko tawh i nuntakna i khum lo no thu hi. Tua Pu Joseph Hau Lian bang, ang, te lianpite bang pen, Pu Joseph Hau Lian bang Catholic pawlpi a zata a thuzui mahmah khat ka khuaveng sa zang hi ci. Zata hi ahi vangin ah mi ko dinga no teng ang sawlmawh pen Satan tanu dinga ang cial hi bo ahi ciang na tua pen kamsiat huai, hamsiat huai, khasiat huai mahmah hi. Tua hi ciang thunamtui tawh tuni-in ah sim le zo ci bang om lo hi. Tua pen khualum le khuavotna hi. In ah Cimnuai pan i pianin Balzang lam tawh, Sizang, Si omna lam tawh, Tei om zang lam tawh, Sai omna zang lam tawh, Dim lam tawh ci a, Mal lam tawh kikhen hi lel hiang. Kawl kumpi le India kumpi, Meitei kumpi tawh ang khen nop ta ciangin, gettehnan Tedim gama Haupi khuate Lamka lam a tun ta ciang Thangkhal tribe, Thangkhal miunuai suh ci a, tua dana a kikhente ei tuate tawh i minam tahtah hi si. Tuate pen ko miten ang khen khapna hi. Tua i koh teng zong a zumuai mahmah hi, a zumuai tahtah hi. Kawlgam ciang level a mi wente ana sin a setset in ang nang ang ciaptehna hi lelin suahtakna gam USA gam ah tua kohte tawh kikoko nawn si vai, la phuaphua nawn si vai. Tua kohte pen a ciat Sia Thang Boih kong gen mah bangin ah guite beh khat tawh kilevel lel a, ei Zoham a zang khe Zosia pen a nuam hi lel thu khat. Tua ciangin ah i bongsakai cite zong Siama Lamnote, Bishop Felix Lian Khente ahi zong, Reverend Doctor Mang Do Thangte thugente zong kang gente na zah kha uh leh telsiam vaute. Mailamah sim le zaw om si hang, Pu Zo pen a khang kisim hang. Doctor Cin Do Kham zong Hatlang beh hi, Teizang ham a zat hangin Hatlangte pen Pu Zo Kham pan khang sawmnate uh hi. Tua khit ciang Sia C K Khai a innkuan sungah a nu a pa tawh kihou leh Teizang ham a cia mahmah ham ning hi. Ahi van a laphuate le a thugenna tengah Teizang ham zang lo in a Zopau tawh la phuah in ahi ta ciangin Pasian na zat mahmah hi. Tua bangmah in en i Zo ham bek mah, Zo beh, Zo beh, Zo beh beh i cih leh Pasian ei zang lo ding hi. Pasian nasem, ei Zo sungah Pasian nasem tawh Pasian tangzai tan ang zat theih nading i Zo cih kiliatsahna ahi zongin a kikhasiatsahna puan pen suah in Pasian tungah ang khut in un len, na khut uh ang lam un len, ang kisat kal le cin Sia C K Khaite, Sia Pau Lian Mung, Sia Kam Hau, Sia Do Khupte zat bangin ah ei Zo sungah zong Pasian mi zat thei ding tampi tak khat ki-om hi. Tuni in ah tua Zo i cih himhim i kiliatsahna i ci ding mah tua khat pen i suahkhiat si leh Pasian ahi zang lo ding hi. Tuni ciang pen kithei hang, kang deihsakna le itna tawh kang gen hi. Tua ahi ciangin ah mailamah itna lo ngal kuamah lei kibasa si vai ci-in ah, tuni ta tua teng tawh, kei mimal hi i aw kipawlna ZIUSA vai hi lo, We Love Zomi hi zong kipawlna pana platform pana kang gen sin tua pen kei mimal hi a za ngai khempeuh Pasian in thupha ei pia hen la, Zosuan Zota Zotute koima kidei dandan lo in vantung gam i tun ciang zong maitangsa i tun theih nadingin ah 914 te nusia ta vai, sim le zote nusia ta vai. I aw, Thado cihte a tuamtuamte zong ki-it kilem ding hi. Tunin koima a kitawngtawng ding om si vai. Si hangin ah tunin ah itna tawh tua teng thu kong gen khempeuh ei ngaihsak le ei siasak khempeuh tua nakpi takin lungdam in ah Pasian in ah Pasian nasem tawh Pasian ei na a zat semsem dingin ah ang kiniamkhiat un len, na khut ang ding un len, khut ang lam un len, Zote a ding bek Pasian na ang sem si un len, Mizo sia a ding Sia Mung Tawngte, Sia Kham Note, Sia Go Namte bangin ah ang kiset kat un len, ki-ap vai ko hu theihna na kihu ding hiam. Tuni-in ah hanciam ciat vai ci-in ah tuni-in ah tamza tawh ang hopih hi vang ei. Lungdam ei, a za ngai Zosia Topa Mangpa Jesu in thupha ei pia ciat ta hen aw.